mes potes. Madame est bien trop dangereuse. Elle m'a dit je veux un homme, pas quelqu'un qui me rend malheureuse. Elle fait bugger mon téléphone, je crois que là ça devient sérieux. Elle m'a dit je veux un homme, pas quelqu'un qui me rend malheureuse. Elle fait bugger mon téléphone, je crois que là ça devient sérieux.